Allah, Allah, unu muhima Allah. Allah, Allah, wana wangamia Allah. Pédophile. Pédophile. Ayi mwana wangu. Ayi mwana wangu. Wasi walezi. Ayi na sirikali. Assalamu alaikum. Leo ndo usiku wahe mahakama yaho owababa wendao no viole owana. Du coup, sisi mashama yontsi, ngoshao, ne zama zontsi pia, rihimi, ridjuse mihono, rishemeeze, ridai ze haki zaho wana wanu, maana ngaritabihao, haina usiku, wana, mwana maha 3, mwana maha 5, odo walio wandru washalio, apva, waonao kango wandru washa apvaha, wendao no wa. Donc, leo ridja rihimi pvanu, riwaonese, ridai, kana ngarandzao ye mahakama ya haki, ngarandzao ye daula warisaidie, watsipvatse mihono, watsi, narikidasi nao, wadai ba ngaritabihao, ba mwana wo ikahuziwa, mwana wo ikaliwa, sha mwana inde futur yahe ntsi. Salamu alaikum, mimi Zakia, wadzadze wa Irumbi, rihimi pvanu tsi ha ndrongoo zindji sha ndo tsokaya, ngari contre wo she itrendwa shidjiriu, haini usiku husha yaho wana. Rihimi pvanu ha hurongoza wandru wa ntsi, hususwan ndo wababa wa mdji, ha ukaya miongoni mwa wandru ikao ngwadjo rongowa zishiliwa, ndo wababa wa mdji. Wababa wa mdji ngarwatsahao, wadorongoza wo wana walio harumwa imidji yahao, nano wababa wafanya she itrendwa zinu, iladhimu idjoka ndjema eka warenge she itrendwa shinu, heni ngudjo shifanya, ya hukumlwa heli ya ladhimu. Ngarimiyao ye sirikali ya Komori inu, wazingare, haini mdru ikao ngudjo parisiwa, harenge mwana hamrendezio, ye iladhimu, bese ye yadjo kadala wo swafi, ndeka tso ungulo ye hawazi yahahe. Assalamu alaikum, mi mwana hanyu, mwana mshe hanyu, mi hombwa rasmi inu mdjini Mitsamihuli. Mi membre wa Ngoshao, ridja pvanu ha usikitifu mo, ha ezidjiriyo harumwa o wana hatru, ha o wanashe watru, ha o wana waho wana hatru. Donc, si ridja pvanu ili haonesa usikitifu mo watru, kaya rilemewa, randza haki ya ukweli. Randza kaya leo mdzadze hadhulumie mwana hahe, sha yatsike, hapara tama, sha yaone, yadjuse she itsaonekana, pvanu ntsi yahe, himi pvanu hahumsaidia, hausaidie mwana hahe, hauka leo mdru ya violewe mwana. Yo, apvo mdru atsala tse maesha. Donc, ngasi pvanu ili rihaonesa umasikitifu mo hatru kaya ngasi pvanu ili hausaidia haina mwana ikao hahundrwa ni mkiswa, ili haonesa ukana ngaritabihao, ngaridjoka dingoni mwao, hata ina mwa haridjoka uparisa haki yahao, insha Allah. Hamadi Abdillahi Kwesi, mwa mdjini Fumbuni, wandru wafanya zitrendwa zinu wamenyo wana, ngasi kinyume yahao, ye ntsu kamili ujimlifu wahao. Ikao ye sirikali ya Imam Azali Assoumani, ikao nda trendeza ze ndrongoo zinu kaya mahakama wafanya hazi hao ha undro. Djapvo ke mahakama yo fanya hazi ha undro, ishe safari ngedjo uzidi ndrondrondro. Rihimiliye mwahe daula ne sirikali yahe, rihimiliye mahakama, wahukumu wana wandru wafanya zitrendwa zizinu. Haka nde maesha he ntsi inu ndo wana. She ngaridjongozo tsi lasima zwana ho wana. Na rikubali ngezo mana zahatru zingarwa na hatru ndro. Ndatsikane mwana ho mdjini ambe hadje Moroni hari hadja asome wayeshe. Yapvo tsi mazo mana ngaritsanga harumwa zitrendwa zizinu. Na rizingaro wana, aka ngwaro hao rangali mavazi na titi watru wavazao. Watsipva ina iho roha, mdru mze hama ndami, haumfundza djumenye roho. Wonge kwezi, ho jimlifu he ntsi inu, hao ho windji wa he ntsi inu. Rihimiliye mahakama, ho dingoni mwa Imam Azali Assoumani raisi wahe daula. Ye mahakama ngasi, ngariamini ka djo fanya hazi hao ha undro. Wadjo ubuha shawiri laho wana wanu. He maesha hatru yatsimenyehe, ke maesha hatru si ndo wana. Wonge kwezi, raisi wahe daula. Naone ezi yahaho ikao rihimiliyo hundjini hatru. Ne mahakama matukufu yahatru, riaminiu. Na wafanywa hukuma ikao wabaki ngwadjo hupvona. Like dalao, zitrendwa djezi tsidjiri. She hande dje tsena, tsi mazwana ho wana. Na rizingaro wano midjini, wekena ukinitwe mwana hangu mdjini hatru yadja asome Moroni pvatsa zo mana, ikao e mwana kangu ngutundzwa, e mwana katsutundzwa. Enga mtekelezo ye mada ndzima ikao ndo muhimu, himimi he fikira hangu nadjo djiviwa, tsidjo handza wanadamu ikao ndo wahukuma wo wao, waudjidjwa wo lelo pvanu, djo handza ruwafanye maandamano, warengwa mbondzi, higwe, wafungwa ye mihono ntsi pa wahukumena tsidjina ngapvi, wafanye maandamano, yo nde fikira mimi nadjo djiviwa ho rohoni hangu. Kawatsanganya wontsi pia, waremwa zigwe. Emo harumwa emindru ne mihono, riwatrendeza, wano hosoni, riwareme maandamano Moroni pvanu, Ngamfikiri ba ye roho yangu idjoka ndje, idjodjibiwa. Bahi leo yentsi iredjeyi dingoni, oka arambo hadisi ya Shingazidja. Ramilo hari ruwe ndrile na nkodwa ziyo rile no tsura ndza tonga djubo dima mwatsi harara. Riruwa ngaritaabihao ze roho zahatru. Kasi wababa ho wana ngarikozao. Ngarikozao leo mndru kudjuha lele mwana hahe. Hadjuha mbele hwenda likoli, katsustahamili yakantsi likoli, katsustahamili yende hazini yakantsi. Pvo yadjo hondro ukana ngapvo mafudjar ho ndziani warangamizo wana. Bahi nyi mahakama, narikubali rirumie sharia. Rirenge wandru wanu, ridjuwe ukana wanu wandru tsi wandru warenda hodja hata mba wanu wafikiri o mwana. Ukaya mwana, mndru urenge mwana wa maha 5, hafikiri ola mndru mshe, apvo kapvatsi mba ndrongo yapvo, kapvatsi dalao, na mkera dhinyuma, imahakama, rifanye sharia ukana leo, kapvo mndru adjina utsudjo zirenda. Eka pvadjura mahakama ndziro, wandru wanu wahukumlwa kiasi yo utosha, ngapvo wandru watsidjo zirenda. Sha eka leo tsidja tsende tsifungwa maha 2, tsifungulwa tsendzangu, yapvo wasa ngudjo enda zirende. Ngarikozao, ngarikozao, namrisaidie ba ze affaire zinu ngizo ndziro. Mwana tsi wa mdzima, ngarikozao, ngaritaabihao, ne zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Ritsanganyiha pvanu he piya yaho wadzadze wa Irumbi. Wakozao ne zitrendwa ndziro zidjiriwo. Ridja pvanu leo ridje rionese wo ushikitifu wahatru ka ngaritaabihao hakuu, wana hatru ngwangamiziwao. Ngaritaabihao mana wana wanu kwatsurengwa ndziani. Owendji ngwarengwao harumwa emapvaziyo. Owendji ngwarengwao homo likoli, nano malahoni. Ridja pvanu ridje rionese ka ngarandzao mahakama yafanye hazi. E mahakama nafanye hazi, yatsike na muyenge na mwandze. Haini mndru udjo angamiza mwana, narumilwa ye hukuma ya mstahiki. Ba ngaritaabihao, mndru ngwangamiziwe mwana wahe, hadja hambe hawa mahakama, entswararu mndru hatsorudi tsena hamono, hamdungu dingoni hado menase, ka ye ngodjo kaufanya, ye ngodjo kaufanya. Tsi haki, ngariparao, ye mahakama ya Komori, warenge ze hatua, ngariparao wadzadze piya ribwe matso hakuu, na ribaye milango, ritsikaribise wandru tso wadjuwa harumwa emalaho yahatru, na ripvirilie wana, na rike karibu no wana, na riwaishilie hakuu hakuu. Haraka, haraka ridiriki, ulezi wisa wangamia.